Hei, kas sotsiaalmeedia teemad ajavad sul ajukrussi? Meie oleme sotsiaalmeedia spetsialistid Kirsi ja Kätlin ning Somechill podcast aitab sinul sisuloomega chillimalt kruiisida. Ma ei tea, kuidas alustada. Tšauna. Okei. Nii. Viga. Esimene episood on lihtsalt viga algus, kuidas me nagu hakkame rääkima, kui ei räägi ka, vaata. Mingi karv lendab siin. Karv, vaata, siga lendab. Go away. Okei, Yes! Oh my god! Teine episood. Oi, season. Hooaeg. Ma olen nagu nii nagu... Tead, võiks hakata niimoodi, et me oleme nagu tagasi, siis me mingi, et aga me ei käingi puhkusel. See oleks nii naljakas. Tegelikult, miks meil puhkust pole? Ma ei tea, noh. Lollakad ju. Tegelikult, miks meil ei ole puhkust? Kõik teevad puhkuse, meie ei tee. Ei no kunagi teeme, noh. Küll sa hauas puhkad, noh. Iga episoodi niimoodi vaata, kas surnud konto. Tegelikult, miks me nii crazy? Miks me ei mõelnud selle peale, et 2 hooaja vahel tavaliselt? Sest me never gonna stop, no. Kes nii ütles? Suvel peaks küll tegema siis vähemalt. Suvel, teeme suvel. Oh my god. Kas me jätame midagi sealt sisse ka võita? No jätame, aga jah. Võime midagi sisse jätta. Jah. Eks see sisse, siis vaatad see monteerimise kunn, vaata. Mina paneksin tegelikult ühe episoodi üles üldse nendest nagu bloopersid, vaata. Jah, seda vaatadki sellel puhkuse... Aga ma ei viitsiks sellega tegeleda. Puhkus ühed vaata. Jah. Oh my god, ja ongi juba teine hooaeg, Kätlin. Jei! Ilma puhkuseta uude hooaega! Jei! Täitsa lollid. Jaa, tõsiselt, me oleme nagu nii tublid olnud nagu esimese hooaeg, et me nagu olime nii järjepidevalt iga nädal lasime välja uue hooajalise uue episoodi. Iga nädal tuli uus hooaeg või? Issa, kui naljakas. Täna ei ole üldse seda tuju, et nüüd hakkaks rääkima tõsist juttu, vaata. Ei, aga no tegelikult okei, muidugi tõsiselt jälle järgmist hooaega ilma puhkuseta. Ikka nii palju, kui ma saan vähemalt seda mainida, et Kirsi laseb vaata. Nii palju ma mainin. Oh my god, ma tulen, ma olen nagu füüral, et ma olen Kätlin nagu lihtsalt. Tegelikult, mis on tegelikult, me avastasime, et me laseme nagu teise hooaja kohe otsa esimesele hooajale. Ja me isegi ei teinud puhkust ja me isegi ei mõelnud selle pealt, me võiks vahepeal mingi puhkus olla, mingi tavaliselt ikkagi on päris mingi 2 aega puhkust ja no mingi asi on nagu iga saatel ja mingi seriaalil on ka, vaata. No, selles mõttes vaata, et mis meil oli 19 episoodi, on ju. Päris palju tegelikult. No jah, selles mõttes, et see on üks nagu season, kui võtta nagu ala mingi Netflixi mingid seriaalid, on ju. Et see on nagu selline 1 hooaja siukene, mis nad lasevad välja, on ju. Kui on, kas tõesti on 19 või? Circa. Okay. Eks seal on erinevaid, seal on nagu sinna-tänna. Et selles mõttes, et me ei teinud ju terve aasta, vaata. Me alustasime augusti lõpp, äkki tuli välja. Jaa, seda küll, aga see ongi nagu pool aasta, vaata. Selles mõttes, okei. Jah, siis vaata kõik need seriaalid ja sa ka tavaliselt, kui tulevad laivi, siis ka nagu sügisel on uus hooaeg, vaata. Ja siis järgmine hooaeg algab nagu uuest aastast minu meelest millalgi. Võib-olla. Ma ei tea, ma ei vaata telekat. Aga no võib-olla. Selles mõttes. Head targutajad siin. Ühesõnaga, me oleme nüüd teises hooajas. Puhkuse siis... Kõik, kes ei ole vahepeal saanud vaadata neid teatud osasid, siis saavad puhkuse, saate vaadata järgi. Me lubame. Vaatate nädala jooksul, kui ei ole pühapäev. Jah, midagi tuleb aeg leida, eks ole. Jaa. Et tegelikult ma arvan, et ikkagi tublid, et me suutsime nii järjepidevalt, et see on uskumatu, et meil on nagu tegelikult ju tagasised tulnud, on ju, et nii tublisti nagu, jah, me oleme meil need tehnilisi viperusi on igasuguseid aga lihtsalt, et me oleme suutnud tõesti nagu, et meil ei ole midagi vahele tulnud, et ma ei tea, lihtsalt high five, Jah. Aga tänane teema, me võtsime sellise täiesti nagu, sellise teema ju tegelikult, millest, tuleb triloogia, ei. 4 osa. Okei, päris nii vist ei ole. Jah. Ühesõnaga süvitsi lähme ja järgmine. Just, et järgmine nagu isegi nagu
miks me varem ei ole nagu seda teinud, onju, ja nüüd nagu mõtlesime, et me võiks nagu rääkida, et mis asjad need postitused, story'd ja reelsid üldse on nagu ja mis eesmärkidel neid kasutatakse, et meil on kindlasti ju meil on tulnud tagasisidet ka ja me teame enam-vähem nagu, kes on meie kuulaja, et seal on ka inimesi tõesti meie kuulajate seas, kes ei pruugigi reaalselt nagu teha vahet neil või nagu ei mõista nagu nende nii-öelda sellist funktsiooni võib-olla süvitsi, et meie jaoks on see nii nagu igapäevane asi, me töötame, onju. Et selgitame need täna siis võib-olla lahti. Ja mis meil siis on? Alustame. Millest alustame? Postitused, reelsid ja story'd, nii nüüd vist teeme seda kivipaberkäärid. Ja meil on 3 asja, ärme tee. Me ei saa teha, sorry. Võtame äkki postitused. Postitusega on see, vaata, et postitusi on ka erinevaid sorte, vaata. Jah. Hästi lõpnud. No, täna on kuidagi sükesti. Aga võtame siis näiteks ühe pildiga postituse, noh, selles mõttes, et selline üksik postitus. Üksik üritaja piiris. Üksik postitus. I'm going. I can make it. Ta on ikkagi nagu postitus, on ju. Siis on, noh, kus on nagu üks pilt, siis on selline vorm, kus on karussell, on ju. Kus on siis võimalik panna maksimaalselt nagu väike albumikene, pildialbum 10 pildiga ja tegelikult ma võtaks seda ka 3. postitusena tegelikult on see mix-versioon, siukese segaversioon, kus sa saad panna nii pilte kui ka videosid. No ta tegelikult on ikkagi karussell, vaata, aga nagu on nagu, ta on nagu veidi teistmoodi, ta ei ole ikkagi nagu ainult piltidest koosnev, on ju. Et jah. Tegelikult on hästi äge variant on ka selline, et sa saad lisada, ütleme, et sa paned nagu selle karusselli postituse ehk siis mitu pilti ülesse ja seal on, noh, kellel on jõudnud kontole, kellel mitte, ma ei ole ise katsetanud, sest ma ei ole veel mõelnud, kuidas seda võiks hästi saada katsetada, aga sa saad nagu, et inimesed ise saavad lisada sinna ka pilte ja sina siis nagu aktsepteerid selle pildi sinna galeriisse. Aga ma kujutan ette, et see võib olla näiteks mingi, ma ei tea, kas tagasiside või, mitte võib-olla tagasiside, aga näiteks, et näita seda toodet enda kodus. Noh, et siis saad inimesed sinna lisada. Aga noh, see on jälle siuke kommunikatsiooni asi, vaata. Hästi tugevat, sest see on nii uus, et isegi noh, ongi... Mul ei ole seda, minu meelest enda isikliku kontol mul seda uuendust veel ei ole. Kirsil ei ole tavaliselt mitte midagi. Ei ole, kõikidest asjadest ta selgitab enda kontole, midagi tal ei ole tegelikult. Ma näen kõiki neid uuendusi ainult oma klientide kontodel. Aga vähemalt, see on see, miks on hea olla vaata erinevate kontode peale, et sa tegelikult näed, sest erinevatele kontode tulevad erinevad asjad, on ju. Yeah. Aga postitusi saavad kõik teha ikkagi neid basic variandis. Jaa, et selles mõttes on hea, et mingil hetkel, kui nüüd see uuendus hakkab jõudma lõpuks normaalselt meieni, et me saame sellest ka rääkida võib-olla süvitsi rohkem, et see on jumala äge asi tegelikult ja see on hea, et sa selle välja tõid, sest et ta on ka nagu tegelikult 4. liik siis juba postitusel, on ju. Nii, ja mis see siis veel meil on? Reelsid on suht sarnane ka ikkagi feedi peal, on ju. Aga siis videopostitus on ju, või noh, video, selles mõttes. Jah. Maksimum oli vist... Kas ta ei olnud 1,5 minutit? Minut pool vist, jah. Jaa, minust oli 1,5 minutit, saad maksimaalselt selle pikkust nagu seal... Ja põhjus, miks me ei tea seda nii hästi, tegelikult mina tean, sest ma tahtsin ükskord panna vist mingi circa 3-minutilise ülesse. Kuna laive näiteks, kui teed, on hästi pikad, on ju, ja need lähevad automaatselt nii-öelda reelsidena ülesse. Ja siis mul kuidagi nagu mõttes oli, et siis ma saan 3-minutisega panna. Aga miks me ei tea seda, on põhiline see, et reels on ikkagi hästi kiire või noh, selline pigem maks, noh ütleme 15 sekundit, 20. Kui sa sealt juba üle lähed, siis see peab olema ikka väga hästi struktureeritud. Lühifilm. Ja põhimõtteliselt nagu lühifilm, vaata ja et kus see nagu, noh, üldiselt ütleme, jääb selline circa 15 sekundi vahele. Ja jätan selle pärast on ju lihtsalt, et inimeste nagu tähelepanu hoida, on just, et nagu tegelikult see sotsiaalmeedia nagu selline tähelepanu nagu aeg või see on niivõrd lühike, et seal konkurentsis nii-öelda silma paista, siis on see tõesti, see 15 sekundit võib-olla optimaalne aeg, millal siis, mis võiks nagu inimesel tähelepanu hoida. Aga see peaks ka ikkagi olema natukene niisugusem tähelepanu äratav. Siis video on ju. Storid, jaa. Need on põhimõtteliselt nagu postitused ja reelsid kokku. Need on lihtsalt nagu... Ma ei oskagi ausalt öelda seda nagu kuidagi selgitada, et mis need on. Need on lihtsalt nagu pildid ja videod segamini. Ja mis ainult kestavad 24 tundi.
ja enamasti on, ütleme, suurem fookus on see, et sinu juba jälgijad pigem näevad neid. Need ei levi nagu ütleme, et noh, et kui postitusel on mingi teatud levikuaeg ja kuhu ta võib jõuda ja ma ei tea, reelsid samamoodi, eks ole, et need nagu liiguvad, ütleme, sellised nagu laiemal mastaabil on ju, siis story'd on ikkagi see, et inimene peab reaalselt tulema su kontole, klikkima su profiili pildi peale, kus on siis hetkel aktiivne story, on ju. Jaa, et ainult siis saadki levida story'dega, kui keegi jagab sinu story't edasi, on ju. aga seal on vist see ka, et peab ikkagi ära märkima, on ju. Jaa. Et see, noh, ütleme, et sa võid teha küll screen shot'i. jah, jah. Aga noh, see jah, märk, et kui keegi märgib sind siis ära seal story'l, märgib sinu kasutajanime, siis see jagab nii-öelda siis sinu seda story't edasi. Vastupidi, saavad ise nagu saama ikkagi ju seda story't, sa pead nagu märkima kedagi ära, et keegi saaks siis seda edasi jagada. Jah, et noh, keegi selles mõttes. Et mitte mingi suvaline inimene ei saa sellest. Kasutaja ei saa jagada. Ja kui noh, see nagu me räägime ja praegu siin meie nagu eesmärk on nagu jagada infot nende kontode kohta, mis on avalikud kontod. Et kui nagu me nagu üldjuhul siin podcastis üldse nagu räägime väga vähe nendest kontodest, kellel on privaatsed kontod, sest privaatsetel kontod on hästi palju nagu piiranguid, et seal on nagu ei ole võimalik niimoodi seda infot väga nagu laiali jagada. Aga märkimistega saab ikka. See nagu reegel kehtib. Aga story'dega jah, on siis võimalik ka neid ju tegelikult on küll see 24 tunni piirang, eks ole. Aga neid on võimalik ka salvestada siis highlightsidesse siis sinna profiilile nii-öelda kinnistada ka, et nende ainult neid valitud stories'id, mida saad alles jätta, teistega jagada, et ka teised hiljem näeksid neid, siis neid saab nii-öelda kinnistada. Ja võid need sinna nii palju neid sinna panna, kui tahad, on ja. Aga noh, seal on ka piirangud, nagu noh, mõistlikkuse piirangud on ja, et kõiki stories'id ei tasu nagu highlightsidesse salvestada. Aga jah, need on siis meie tänased sellised võib-olla selgitused ja vaatame siis võib-olla lähemalt, mida siis nende postitustega peale hakata. Nii, aga siis story'd ja reelside postituste erinevused. Mis need on? Polegi erinevad. Osa läbi. See oli mingi veiderdamistuju on, ma nagu natkene lai. Jaa, on jah kuidagi kahtlane tuju praegu. Aga siis võib-olla siis vaataks nüüd üle, või noh, vaataks peale nüüd nendele erinevale sisutüüpidele siis, et meil on ju story'd, tegelikult story'd on ju reelsid ja postitused, aga tegelikult on 4 tüüpi ka, on ju need live'id, mis siis noh, nagu sa ennem ka mainisid, eks ole, et salvestuvad tegelikult nagu reelsidena, et aga nagu nimigi ütleb, sa teed seda laivis. Jah, ja sa teed seda laivis, jah. No, otse-eetris nii-öelda. Ja otse-eetris ja need on siis, lähevad ja reelsidena kirja. Aga me ikkagi keskendume siis täna rohkem sellele 3 põhitüübile, mis ei ole live. Et võib-olla võtaks siis just, et mis on nende erinevused, eks ole. Et kuidas nad omavahel nii-öelda siis erinevad. ja noh, muidugi enne mainisime ka seda, et story'd võib-olla ongi natuke nagu selles mõttes teistmoodi, et nad ei jää nagu meile sinna profiilile nagu alles, juhul kui me nagu seda, neid ei jäta alles meelega, on ju, highlightsidesse. Aga kui rääkida nagu feedist võib-olla siis, et mis on siis võib-olla postituste ja reelside erinevus, et me saame nagu niimoodi võrrelda hetkel. Et reelside puhul siis on meil ikkagi on ju tegu, me enne mainisime ka, et video, eks ole, sisuga. Miks need reelsid üldse nagu loodud on ja miks need postitused nagu loodud on ju, et tegelikult kui varasemalt oli niiviisi, et no tegelikult ma ikkagi võiks öelda, et praegu ka on reelsid ikkagi levivad rohkem. Nad jõuavad ikkagi, kui sa vaatad nagu statistiliselt, siis reelsid jõuavad tegelikult ikkagi rohkemate inimesteni. See on ilmselt see, et vaata lihtsalt inimesed rohkem veedavad seal aega vaata. Jah, et see on popiks muutunud. Sest et nagu reelsides, kui sa lähed sinna reelside alla, siis seal on nagu lihtsam see. Postitusega võib-olla natuke peab nagu rohkem nii-öelda vaeva nägema. Sa ei saa nagu niimoodi lampi scroll. Jah, sa ei scrolli neid nagu otseselt edasi. See asi võiks küll tulla tegelikult, et saaks nagu postitusi ka niimoodi scrollida. Siis oleks jah, vaata, et ongi ilmselt ühed inimesed, kes vaatavad rohkem postitusi. No ütleme, et kui sa lähed siis nagu sinna otsingusse, siis seal on aga seal viskab ka reelse ikkagi on ju. Viskab jah. Et eks ta on jah. Jaa, et jah, just, et ongi, et reelside see nagu TikToki pealt tulnud kopeering on ju,
et sa lihtsalt, sul ongi riiside sektsioon, kus sa saadki nagu vaadata neid kõikide inimeste tehtud videosid. Nad nagu tulevad ja noh, saad nagu edasi kerida, onju, et aga postitustega on siis, et sellist võimalust nagu ei ole, et seepärast ongi see riisid nagu levivad rohkem ja kui sa tahad jõuda nagu onju uuema rahvani siis on mõttekas neid riilse nagu toota, onju, et sul on võimalik nagu oma endale nagu nähtavust tekitada, enda nii-öelda seda brändi levikut. Postitused ka levivad, aga nad, ma ei tea, minu andmetel ei ole siiani küll nad olnud kuidagi suurema levikuga kui riilsid, onju. Et minu nagu võib-olla peamine arvamus, sa võid muidugi ka teisiti arvata või midagi lisada, aga ongi see, et riilsid on siis nii-öelda uuema rahva ja nii-öelda non-followeride jaoks, kes ei ole veel meie jälgijad, et neid siis nii-öelda kõnetada. On sul nagu midagi lisada, et miks need riilsid nagu vajalikud on või veel nagu lisaks sellele levikule? No ikkagi levik, ma arvan, on siuke põhiline. Ja selles mõttes, et inimene vaatab, tal jääb see videopilt, no muidugi, kui sul on väga hästi tehtud postituse, ma ei tea, kujundused ja see bränding ja need asjad, aga ütleme, et videos sa saad rohkem, seal on neid rohkem tundeid mängus, ütleme, või emotsioone, sul on heli seal, on ju, võib-olla mingi muusika, mis juba sinuga nagu natukene tead, miks ma nii tegin kokku. Võtke mind ikka tõsiselt, jätkod. Nii tõsine, kui ma siin olen. Ja just see kehakeel, vaata. Sest et, noh, ütleme, kui öeldakse ju niimoodi, et foto ütleb rohkem kui 1000 sõna, siis ma arvan, et tegelikult videopilt kui selline annab veel rohkem. Et, noh, ma ei tea, kui lihtsalt võtta mingi suvaline näide hetkel lihtsalt, et nagu ilmestada seda, ütleme, pilt mingisugusest rannast versus see, noh, ütleme, et sul on mingisugune, ma ei tea, hotell, on ju. Ja siis, kui sa näed seda pilti, see võib olla kõik väga ilus ja tore, on ju, aga ütleme, et sa näitad, mis seal toa sees on. Noh, milline see tuba näeb välja. Ja sul on hulga lihtsam juba ette kujutada. Kui mõnus sul seal oleks olla. Jah. Et lihtsalt nagu juba sellist, et lihtsalt mõelda nendele asjadele. Või kas see, noh, näiteks ongi see kehakeel, et ka tegelikult see hääl ja nii-öelda vokaal, et seda ka on võimalik edasi, et tegelikult hääl ka ju annab edasi sellist inimese võib-olla isiksust. Kindlasti on ja kuidas sa räägid, kui ilmekas, noh, kuidas see hääl nagu nii-öelda ilmestab sinu sellist kehahoiakut, on ju, et ka hääl on see, mis tegelikult väga tihti paneb inimesi mööda seda videot siis vaatama ja tekitab nagu mingisuguse usaldussideme seal. Et siin on ka nagu kindlasti sama mainida, kui kes räägib võib-olla ise videosse, on ju, enda näoga või midagi seal, et siis, et seda ka kindlasti leviku mõistes noh, mõjub nagu paremini, kui on inimene ise seal peal, on ju. Ja see on veel story'd, on ju. Ja võib-olla postitusena, no selles mõttes jah, et postitusena, et me nagu lihtsalt rääkisime, et mis see nagu eesmärk on ja postitustega selles mõttes, jah, et kui sul on midagi, mida sa nagu videona võib-olla ei ole nii hea edasi anda, eks ole, võib-olla mingid suksed ongi, et sul on vajagi näiteks näidata tehtud töid või midagi sellist, mis oleks võib-olla parem, võib-olla ongi kunstnik näiteks, kes näitabki enda nagu tehtud töid, noh, sa võid muidugi filmida neid töid ja seda võib ka, aga et oleks see võib-olla see pilt just ka nagu paigal seisev pilt, et oleks seda mitmekesisust, eks ole, Instagramis, et muidu oligi pilt tegelikult number 1 ja siis tuli ta riilsid on ja nii-öelda kampa. No tegelikult on ju nende kõikide erinevate osade vahel see, et nad toetavad üksteist. Ja. Et see on nagu see põhipoint ja lihtsalt see, kuidas kasutada, on nagu teine teema. Ja, et noh, seal postitusega ongi nagu see, et saab ka teksti anda edasi väga hästi nii-öelda piltlikustatult, et ei pea alati olema ju videovorm, et on inimesi, kellele meeldivadki rohkem võib-olla postitusi teha, on ju. Ja siis on story'd. Story'd, see on see selline miksitud versioon, eks ole, kui sa näitad nii videot kui ka siis pilti, et ja sellised võib-olla hetked sinu igapäeva elust, et selline väike nagu snap nii-öelda väikest, noh, mingisugustest tegevustest, mida sa parasjagu teed, et annab ka sellist võib-olla mitte võib-olla, vaid tõesti kindlasti annab edasi sellist usalduslikku sidet, et see on nüüd see, kus sa räägid seal oma jälgijaga, on ju, et see enam ei ole see, kuidas sa püüad nende story'dega nii-öelda püüda siis neid inimesi, kes sind veel ei jälgi seal kontol. Ta näitab sellist nagu rohkem, ütleme,
tagatuba ja sellist nagu ei pea tegema, et ma nüüd just, ma ei tea, läksin poodi ja siis ma teen kohe, on ju, ja et võib alati hiljem ka postitada, aga lihtsalt, et näidata rohkem sellist nagu, mis siin tagataustal toimub ja selles mõttes, et toetada nagu enda siis, mis sul seal... Kas eesti keeles on ka mingi hea sõna? Feed või? Ei ole. Minu oleks. Ma hakkasin praegu mõtlema, et miks mul ei tule see sõna meelde, siis mõtlesin, et kuule, vist ei olegi. Ja, ma ei kasuta kordagi eesti keeles seda vähemalt. Uudisvoog. Uudisvoog, jaa vist. Ongi uudisvoog. Aga samas uudisvoog tundub see, et kui sa... kui sa lähed sinna, vaata Explorerist, see vist on see... Või seal kõige lööd lahti ja siis esi... Spetsialistid arutavad praegu, mis on mis. Aga see eestikeelne ja see täpselt, et see mina kasutan Explore page ja kasutan feed, on ja. Et aga feed kuidagi nagu... Eks vaata, meil jõuavadki sealt inglise keelest väga palju asju eesti keelde ka, nii et tegelikult on okei nagu kasutada, kui see platvormil ongi see kõik inglise keeles on niiviisi, siis võib ju vabalt kasutada, et see feed ja saab ühesõnaga profiili see siis vaade, et kuidas sul see välja näeb seal, et story'd on seal nagu peidus, ütleme, et see on siuke nagu ongi nagu siuke peidus natukene, et kui sa lähed sinna profiili, sa kohe neid ei näe, sa pead sinna nagu vajutama, et näha seda story't, on ju, et nimi story on ka tegelikult inglise keeles, eks ole, et on siuke nagu lugu, et justkui ongi nagu selline hetk või jäädvustus mingist hetkest, et jäädvustus mingist hetkest, on ju, et ta ei ole nagu selline nagu laivi formaat, mis on nagu pikaajaline, eks ole, et see on selline vahelduv ja muutlik, et ei ole kunagi üks ja sama. On ju, nagu video on alati üks ja sama, üks ja sama video on ikka alati üks ja sama, aga story'des on seda nagu vahelduvust, et see nagu rikastab seda nii-öelda inimesi siis ka, seda kontot ja rikastab ka annab seda inimestele sellist soovi nagu jälgida seda kontot, et seal on veel midagi lisaks või varuks, on ju. Jah, sest et ütleme postitusi võib-olla, kellel on muidugi sisuplaan paigas, aga väga paljud ei jõua nii, et ma iga päev vaatan ju, et see ei ole ka mõtet, ma arvan. Okei, kui kellelgi on nagu väga ikkagi tehtud kõik tip-top ja toimib, et siis muidugi. Aga sa mõtled praegu seda, et stories'id nagu pigem nagu igapäevaselt? Stories'id võib, see on, ütleme, ta ei võta nii palju võib-olla sellist mõtte sellist nagu mahtu, ütleme. Eks ikka seal saab strateegiliselt läheneda, peakski, on ju, aga ütleme nii, et seal on ka mingisuguseid muid asju, mis ei ole võib-olla, ütleme, konkreetselt selle teemaga seotud, mis sul on feed'is. Ta küll toetab seda, ta näitab rohkem seda, missugune inimene sa oled või kes on brändi taga ja nii edasi ja tagasi, on ju, aga sa ei pruugi üldse panna nagu neid asju feed'i, vaata. Ja pluss veel, et sest et nagu feed'i asjad, need ongi jäävad. Ehk siis peaks nagu mõtlema sellele, et tuleb uus inimene või mis iganes ja ta saab siit juba nagu sellest feed'ist, on ju, esimeste sekunditega aru, mis siin toimub, on sul mingi bränd, on see mingi hotell, ma ei tea, mis täna hotelliga on, aga nii on, täna on see näide. Aga tegelikult vaata, kui võtta siis tegelikult selle story nagu mõte ka veel üks mõte lisaks juurde, et miks ta nimi on story, eks ole, et see on selline nagu lugu, sinu loo nagu jutustamine, sinu nagu elu jutustamine või sinu brändi nagu loo jutustamine, et ta ongi see, et ta näitabki sellist, kuidas sinu bränd ta kasvab, eks ole, et mis raskusi ta läbib, mis häid uudiseid ta saab, eks ole, või et ühesõnaga selline natuke nagu üles-alla käiv teekond, justkui nagu sinu lugu, et seal see story's see nagu kajastubki ja see on see põhjus ka, mis paljud tegelikult ka rohkem pigem nagu tänapäeval jälgivad story'sid igapäevaselt. Et võib-olla seda feed enam nii palju ei scrolligi seal, et vaatame, kes on midagi uut postitanud, vaid et nad reaalselt vaatavadki story'sid ja võib-olla alles siis sealt story'st ta jõuab selle sinu postituseni, kui sa seda sinna story'sse jagad. Et see on nagu see, et tegelikult ma võiks öelda, et võib-olla kõige tähtsam võib-olla mida võiks, ütleme, kõige võib-olla aktiivsemana hoida võikski olla story'd, sest et sealt kaudu on see ikkagi see usalduse tekitamine, on ju, oma jälgijatega. No vot, selgitasime täna siis sellise huvitava teema nagu erinevate sisutüüpide võrdlused ja meil on siis plaanis uutes episoodides ju tegelikult ka süvitsi minna nendega. Nii et jää kindlasti ootele ja kohtume juba järgmise pühapäeval. Tšau, tšau!